بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Nou kontigne nou sapit lor jihad. Hadith 1329. وعن ابن عمر رضي الله عنهما، raporte par Sayyidina Abdullah ibn Umar رضي الله عنهما، أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال، ki Rasulullah صلى الله عليه وسلم finn dir, الخيل معقود في نواصيها الخير إلى يوم القيامة. Enn khayl, alor khayl, se enn term ki nou servi pou dir zeneralman bann seval ki servi dan lager. Bann seval ki servi pou fer batay, bann destriye, kouma nou dir. Alor, sa mo la, li sorti, so rasinn, se khala, e zeneralman, dan lalang, li ve dir enn kiksoz ki emervey nou, enn kiksoz ki nou kontan, enn kiksoz extraordiner. Alor, al-khayl, kouma dir, servi sa mo la pou donn valer a sa bann seval la, pou donn valer, parski se enn zanimo ki ena boukou nobles. Dayer, nou kone seval, so darja, parmi bann zanimo, li konsidere kouma enn zanimo ki nob, parski li servi pou transpor e li servi sirtou, sirtou pou fer jihad. Alor, al-khayl isi, se enn seval spesial ki servi pou fer jihad. معقود في نواصيها الخير. So, nawasi, se pliriel de nasiya, ki ve dir sa seve ki pouse devan latet, ki tom lor fron la. Alor, kouma nou kone, bann seval, depi dan zot krinier, ena enn tigit ki tom lor zot fron. Alor sa, nawasiha, servi sa term la, kouma dir, pou fer referans a sa bann seval la, sa osi ena nobles ladan. Kouma dir, fer referans a zot, parski se, kouma bann oulama explike, kan ou get li, se parmi bann kiksoz ki paret premie. Donk, fer referans a sa, kouma dir, pou montre zot na nobles. Donk, maqoud ve dir inn atase avek li. Alor, sa seval la, ki servi pou fer jihad, ena lebien, al-khayr, ena lebien ki atase avek so nasiya. Se pa zis avek so nasiya, avek sa seve ki devan la, le toupe, kouma nou apele. Me avek seval la antie, me kouma mo dir zot, sa expresion nasiya la servi li pou montre lanobles, pou fer referans a sa, a bann seval. Se lexpresion kourant sa lepok la, se lexpresion ki bann dimoun ti pe servi sa lepok la. إلى يوم القيامة. E sa reste ziska يوم القيامة. Sa ve dir, si enn dimoun, li finn pran so seval, li finn met li o servis de Lislam, li finn servi li pou fer jihad, sa dibien la, li reste avek sa seval la ziska يوم القيامة. Sa ve dir so propriyeter kapav inn fini wafat. Seval la, limem, li kapav inn fini mor. Me sa dibien la, li kontigne. Alor, nou pou rezwenn sa avek seki nou ti aprann dan bann hadith avan, ki enn shahid, ouswa enn dimoun ki partisip dan batay, so sawab, li kontigne ziska يوم القيامة. E li pou leve يوم القيامة, kouma dir, so bann blesir, li ankor fre. Li pou gagn sa kouler disan la, li pou gagn parfin misk. Alor, isi ki nou aprann, nou pa servi seval, ni pou transpor, ni pou fer batay. Dayer, se enn zafer lix, se enn zafer limem extraordiner pou sertin. Ou trouv enn seval, nou pou dir, extraordiner enn zafer, enn seval. Donk, telman li rar parmi nou. Me sa lepok la, pa ti ena loto, pa ti ena okenn dan sa bann transpor ki nou kone zordi la. Donk, se seval avek samo ki ti pe servi. Donk, premie zafer, enn seval, se enn zafer ki ena boukou valer sa lepok la. Isi osi, ena boukou valer. Laba osi, li ena boukou valer. Donk, si enn dimoun inn pran sa, inn met sa o servis de din pou fer jihad, alor sa, se enn gran travay ki li finn fer, se enn gran investisman ki li finn fer. Nou, aster la, li pou, so ekivalan, se, kouma dir, nou kapav pran boukou lexanp, nou met enn transpor, fi sabilillah, pou fer travay din. Nou met enn transpor, par exanp. Alor, zordi, nou pa pou fer jihad, me selman, dizon, nou met enn transpor pou amenn bann dimoun pou fer, par exanp, pou vinn aprann, pou vinn madrasa. Met enn transpor pou ed bann dimoun pou fer lebien, enn transpor pou ed bann dimoun pou anpes zot gagn difikilte. Enn lexanp, enn sinp lexanp mo'nn pran. Donk, nou kapav etann li, kouma dir, nou pran enn kiksoz ki ena valer, nou met li o servis de din. Bann prosin hadith resanble, prosin hadith, donk 1330, وعن عروة البارقي رضي الله عنه. Raporte par enn sahabi ki apel Urwa al-Bariqi رضي الله عنه، أن النبي صلى الله عليه وسلم قال، ki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn dir, "الخيل معقود في نواصيها، الخير إلى يوم القيامة." Parey, sa parol ki nou trouve dan sa lot hadith la, parey, sa seval ki servi pou fer jihad la, alor, avek so seve devan la, donk, inn atase avek sa, se lebien inn atase avek sa, ziska yawm al-qiyama, me selman li azout de mo ankor. Al-ajr wal-maghnam. Al-ajr vedir larekonpans. Alor, ki khayr ki finn atase avek sa? Al-khayr, se al-ajr, savedir larekonpans, rekonpans enorm ki Allah subhanahu wa ta'ala done a sa dimoun ki pe met sa seval la dan Allah so sime. Donk, sa rekonpans la, li gagn li deswit, e li koumans gagne, e li kontign gagne ziska yawm al-qiyama, mem si li finn fini fer wafat e sa seval la finn fini. E wal-maghnam vedir bann kiksoz ki enn dimoun gagne kan li sorti lager. Kouma mo ti explike, al-maghnam se, kouma dir, nou apel le butin de guerre, kan finn fer jihad e seki inn reste, donk, le victorieux, li pran sa, bann dimoun ki finn fer viktwar, zot pran sa, zot partaz ant zot, donk, li amenn sa osi. Donk, la, li pe montre nou al-ajr wal-maghnam, dunya avek akhirat. Gagn dibien dan dunya e gagn dibien dan akhirat, toulede. Prosin hadith, 1331, وعن أبي هريرة رضي الله عنه, raporte par Sayyidina Abu Huraira radiyallahu anhu, قال: قال النبي صلى الله عليه وسلم, li dir ki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn dir, "من احتبس فرسا في سبيل الله." Selwi ki li pran enn seval, li gard li exklizivman pou sabilillah. Savedir, sa seval la, li ti kapav fer lezot zafer, li ti kapav rant dan biznes, li ti kapav sarye bann zafer, li ti kapav servi personelman pou sa dimoun la, li ti kapav servi pou gagn larzan. Non, pa'nn pran li pou tou sa bann zafer la, inn gard li exklizivman pou fer jihad. Inn rezerv li pou fer jihad. Ouswa, isi, li pa'nn mansione exakteman jihad, me fi sabilillah. Donk, nou pran li o sans larz di term. Nou sirtou ki pa direkteman konserne avek jihad, lalit arme, donk ki finn rezerve exklizivman pou fer kiksoz fi sabilillah, zeneralman. Imanan billah, avek iman, full iman, krwayans dan Allah subhanahu wa ta'ala. Wa tasdiqan bi wa'dihi, e rekonet, aksepte so wa'd, so promes ki li finn fer. Allah subhanahu wa ta'ala fer boukou promes dan Koran e atraver lalang moubarak de Sayyidina Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Donk la osi nou trouve bann promes. E sa dimoun la, donk, li krwar, li ena yaqin ladan, ki seki li'nn dir, seki Allah inn dir, seki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam inn dir, samem pou arive. Li pa met dout ladan. فإن شبعه وريه وروثه وبوله في ميزانه يوم القيامة. Alor sa seval la, so manze ki li manze, so bwar ki li bwar, mem ziska so exkreman ki li fer e so lirinn ki li fer. Tousala, sa dimoun la pou trouv li dan so mizan, dan so balans bon aksion yawmul qiyama. Li finn fer niyat, li finn met sa zanimo la exklizivman sa fi sabilillah, sa pa pou fer lot zafer avek sa. Alor sa zanimo la, so manze, so bwar, mem ziska so exkreman, so lirinn, tousala, li pou retrouv li kouma enn bienfe pou li. Koumadir sa pou vinn azout dan pwa so bann bon aksion yawmul qiyama. Alor, nou extend li. Enn dimoun li finn met enn kiksoz kelkonk fi sabilillah e li finn rezerv li exklizivman fi sabilillah. Alor, Allah subhanahu wa ta'ala pou met sa, pou fer li trouv sa, yawmul qiyama, fi mizani hasanati, dan so balans de bann bon aksion. Prosin hadith, 1332. وعن ابن مسعود رضي الله عنه قال, raporte par Sayyidina Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu, li dir, جاء رجل إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم بناقة مخطومة فقال. Enn dimoun finn vinn kot Rasoul sallallahu alayhi wa sallam avek enn chamel ki ena enn boukl dan so nene. Makhtouma vedir ena enn boukl, enn feray ron dan so nene la. Zot ti pe servi sa pou ris bann samo avek bann bef, tousala. Alor, li ena sa, e sa, li ena enn sertenn valer. Li difisil la pou nou estime, petet li inposib pou nou estime ki vedir sa. Sa lepok la, ki vedir enn naqa ki makhtouma. Me li ena enn sertenn valer, zeneralman. Faqal, li finn dir Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, هذه في سبيل الله. Sa, li pou dan Allah so sime sa. Li donn sa dan Allah so sime. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم, e Rasoulullah, donk, صلى الله عليه وسلم, li dir, لك بها يوم القيامة 700 ناقة كلها مخطومة. Alor, an retour pou sa chamel la, Allah subhanahu wa ta'ala, yawmul qiyama, li pou donn twa 700 chamel, parey koumsa, makhtouma, tou parey, ena sa kiksoz la. Donk, valer ki li reprezante zordi, Allah subhanahu wa ta'ala pou donn twa 700 koumsa. E sa rekonpans la, li pa aret la, li kontigne ankor, kouma nou finn trouve atraver bann ahadith. Donk, sa bann hadith la, zeneralman, ki li montre nou, se ki ninport ki kiksoz ki nou pran, nou met li fi sabilillah, alor so rekonpans li enorm, li inestimab. Bann lexanp, bann parabol ki servi, mo pe dir parabol, me nou kapav pran li literalman osi, get kouma sa seval la, so manze, so bwar, so exkreman, so lirinn, tou sa la, savedir bann kiksoz ki ena valer. Ek mem bann kiksoz ki pena valer dan dounia, me ki ena enn pwa, sa osi Allah subhanahu wa ta'ala pou met dan mizan, dan balans sa dimoun la, bon aksion. Savedir nanye pa pou kite. Koumadir, si nou kapav interpret li enn fason, Allah subhanahu wa ta'ala pa pou les nanye, mem tipti kiksoz osi, li pou met dan so balans. Savedir sa dimoun la, li pou rafle tou bann bon kiksoz li pou gagne yawmul qiyama. E sa bann kiksoz de valer ki li pe amene, enn seval ki rezerve pou jihad, savedir li pa kapav enn seval ki vie ouswa ki pa pe tro anform. Non, li bizin enn seval ki bien anform, e enn chamel ki makhtouma, se enn zafer ki ena boukou valer. Donk, nou konpran, si nou extend li dan nou kontex isi, pran enn kiksoz ki ena valer, ki dimoun bizin, ki petet boukou dimoun pa kapav afford enn seval, enn chamel, sa lepok la. Boukou dimoun pa kapav afford sa. Alor nou, nou ena posibilite ena li, nou pran li, kouma inn mansione isi, إيمانا بالله وتصديقا بوعده. Nou ena full iman lor Allah avek full yaqin ki Allah subhanahu wa ta'ala pou donn nou rekonpans an tout sinserite, met li exklizivman fi sabilillah. Allah subhanahu wa ta'ala pou donn so rekonpans full e pou donn plis ankor. Alor nou fer dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala fer nou konpran tou sa la, ki Allah subhanahu wa ta'ala beni nou dan seki li donn nou, e ki li fer nou pran ladan, met bann zafer exklizivman fi sabilillah, dan Allah so sime. Nou pa dan kontex jihad, me dan bann lezot posibilite, dan bann lezot sitiasion, Allah subhanahu wa ta'ala fer nou reinvesti seki li finn donn nou dan so semin, afin ki nou gagn so satisfaksion e nou gagn so sawab. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصل اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم.